hemos regresado después de esa entrevista tan interesante. No, usted no puede aplaudir. Oiga, qué buena la entrevista con los pastores. Sí, muy interesante. Y de la música vamos a con lo que se produce la música en nuestra boca. Y está con nosotros el doctor Francisco Pino Matos, que está... Matus, el apellido de la mamá bien pronunciado. Matusalem. Ya. Un paso. Oye, agradezco tu presencia aquí porque antes era yo solo el blanco del bullying. No, Hay un poco de desviación a otro lado. Parte de mi contrato esto. Ya, estás destinado a aguantar esto. Parte de mi contrato. Doctor Francisco, ¿cómo está? Muy bien, gracias. Ahora veo que estamos en una salita temperadita. Hace frío ya afuera. Ya, sí, pero rico en el verano. Sí, no, el verano es muy agradable. En el verano. Doc, hablábamos de que, bueno, la música realmente no se produce en la boca, pero por ahí sale y se articulan las palabras, uno saca todo esto desde el diafragma a las cuerdas vocales realmente. Claro. Pero tener una boca en un muy buen estado, sobre todo para la gente que canta, es prioritario, vital. Es muy importante, claro. De hecho, la dicción tiene que ver con la caja de resonancia, que es los dientes, que se nota en los pacientes cuando desgraciadamente han perdido los dientes, que es todo un proceso que aprendan a hablar de nuevo. Y el mismo proceso es cuando uno coloca los dientes. Al colocar los dientes, realmente que se muerde ahora porque los músculos se ponen flácidos. Entonces al paciente le cuesta mucho aprender a hablar después que uno coloca los dientes. Tiene que aprender a masticar. Articular de nuevo, con todo esto nuevo en la boquita. Hay que modular de nuevo. Hay que modular de nuevo y pensar. Cuando uno tiene el piano un poquitito más grande, ¿cuesta más el aprender a hablar nuevamente? Se complica, no, yo creo que cuando se pierden dientes, o cuando se ponen dientes, o pacientes que tienen problemas con la lengua, una lengua muy grande, por ejemplo, o frenillos muy cortos, ahí se producen problemas de la dicción. Pero en general, la boca en sí, grande o chica, no tiene impedimento. Porque uno aprende desde ella sí nacimiento. aprende con ella. Uno aprende de chiquitito. Piano grande. ¿Piano? ¿Él se refiere con ese piano a la arcada? ¿Es lo que quiere decir? No, a la boca. El tamaño de mi boca es grande. Claro. Doctor, ¿es necesario, Mira, si Pablo va al dentista, que abra la boca para que usted trabaje o basta con Claro, o sea, bueno, primero hay que contar un buenos chistes para que se ría, antes de pasar la cuenta. Vamos a conversar del tema que nos toca hoy, porque la verdad, esto se está saliendo de control. Doctor, vamos a hablar del bruxismo, precisamente. Claro. Que yo lo catalogaría como una enfermedad moderna, una condición de la modernidad, pero debe existir desde hace muchos años. Claro, bueno, en realidad el bruxismo no es una enfermedad. Bueno, una condición. Es una condición porque es un mecanismo defensivo del cuerpo. En realidad el bruxismo no lo podemos eliminar. Doctor, pero ¿no es un reflejo de lo que uno siente? Que por lo mismo, es una expresión del estrés, ¿ya? Entonces, si uno tiene mucho estrés y está muy complicado en alguna área, uno aprieta los dientes más y debido a eso se puede hacer daño en los dientes. Y por eso inventamos el protector nocturno, como se llamaba antiguamente. Exacto. Pero ese es un protector. Pero igual la persona tiene que descargar su energía a través de la placa. De hecho, la plaquita llega totalmente rayada, muchas veces llega quebrada. ¿Se soluciona el efecto nomás con eso? Pero claro, no resuelve el problema. Es como el colon irritable, por ejemplo. El colon irritable es una expresión de estrés también, en la mayoría de los casos. Entonces, es bueno que tenga ese escape, en el fondo un escape. Pero expliquémosle bien a nuestro televidente. Es que estamos conversando cuando en la noche, ya sea hombre, mujer, hijo, suenan los dientes y los raspan, se produce un desgaste y una bulla. Yo lo recuerdo muy claro porque mi padre tenía ese problema. Claro. Era pero atroz. Claro, es un problema cuando el paciente, hace rechinar los dientes mucho, entonces claro, se escucha, molesta, pero hay que distinguir tres cosas. Él amanecía con dolor en su amanece agotado, porque el tener apretados los músculos 5, 10 minutos o más, ¿ya? Es como ya en una maleta de unos 30 kilos sin estirar los brazos, entonces finalmente se fatigan los músculos. Por supuesto. ¿Sí? Doctor, ¿existe el bruxismo, podríamos catalogar el bruxismo negativo y positivo o siempre es negativo? A ver, primero digamos que decíamos que habían tres. Por ejemplo, el bruxismo en niños, cuando están haciendo el recambio de dientes, es natural que aprieten los dientes, ¿ya?
Entonces van ellos desgastando sus dientes, van aplanando para que se vaya adaptando la boquita a estos nuevos dientes que son más grandes que el tamaño de los que él tiene. Por lo tanto, ahí es normal. Es normal. Pero si tenemos un niño de 9, 10 años, por ejemplo, 11 años que está apretando los dientes, tenemos que empezar a preocuparnos con los papás por si tienen algún problema emocional, que los papás pueden discutir, pueden conversar, estar enojados, etcétera, o problemas de los colegios, pero ellos como no tienen un lenguaje para poder entrar a conversar estas cosas, El reflejo de lo que están es bruxismo. sintiendo. Entonces hay que parar la antena cuando los niños, 11 años, 12 años, están haciendo sonar mucho los dientes. Ahí Ya, estamos ya viendo no hay recambio. alguna imagen del bruxismo, ¿ah? De ahí como que una lima está pasando por los dientes. Exactamente. Mira, ahí vemos. Y se Y produce un este desgaste. lateralizando, se va a Claro. ocasionar daño Claro. en otras áreas también. Claro, ahí se puede ver, por ejemplo, que están planos los dientes, por lo tanto ahora ya no está el factor de protección natural de los dientes. Es decir, los desgastó tanto que no hay un engranaje ahora. No, como es plano, patina la mandíbula y ahora sí que aumenta el apretamiento y ahí pasa a ser patológico. ¿Las encías se ven afectadas por el bruxismo, doctor? En estas condiciones, cuando se aplanan todos los dientes que quedan como de rumiante, ¿ya? Ahí sí que la encía se empieza a dañar. ¿Ah? No solo la encía, sino que el cuello de los dientes, como se ve ahí, se empieza a desgastar. Solución Pero a no este provoca problema inflamación porque de lo la puede intervenir. encía. No es Solución. un generador de problemas de la encía. No es problema. No, de eso. el problema de la encía es generado por placa bacteriana. Claro. Exacto. O sea, la encía se enferma cuando hay sucio. Está Por sucio, hay decirlo placa así, está bacteriana. sucio, y se no, enferma. cuando hay bacterias se Falta de inflama. higiene bucal. Claro, claro. Perfecto. Entonces, lo que nosotros hacemos con la placa de protección nocturna, finalmente, es proteger en la noche, de tal manera que no se haga daño en los dientes ahora. Por ejemplo, esa persona que salía ahí va a seguir desgastando más y a empezar con otros problemas, ¿verdad? Entonces, por eso nosotros lo hacemos con protector nocturno. Pero la gente tiende a pensar que el bruxismo solo se produce en la noche, pero también se puede producir a lo largo del día cuando estemos en estado de tranquilidad. Mientras esté en estrés, manejando. si uno va en el metro, por ejemplo, y va la Exacto. gente incluso leyendo, uno va viendo cómo los músculos ahí se están Lo contrayendo. va apretando. Y va apretándolos porque va la persona está liberando tensión, aunque él no se dé cuenta, puede estar leyendo, Exactamente. pero el organismo está buscando el escape de la tensión. O cuando va manejando, es muy común uno ver También. eso. Bueno, de hecho hay pacientes que usan Doctor, ¿qué estamos plaquita viendo en para esto. pantalla en este momento? Lo que estamos viendo ahí es una placa de protección nocturna que algunos pacientes aprietan tanto que tienen que usarla incluso de día. De día. ¿ya? ¿La placa siempre es superior, doctor? La placa siempre es superior. Hemos hecho en la clínica algunas inferiores muy pocas, cuando los pacientes arriba no tienen dientes literalmente, tienen muy poquito, entonces no hay de dónde firmarla, y se hace abajo. Aquí tengo yo una plaquita para que se vea que es un aparato transparente y que uno lo hace individualizado, es decir, lo hace para el paciente. Si este fuera el molde de la boca del paciente, nosotros lo calzamos ahí y en este espacio ahora la prótesis va a ir tocando. Ahora hay que hacer la distinción que hay mucha gente que compra esas placas preformadas en las farmacias que son de goma, de silicona, pero esas tienen un efecto contrario a lo que uno busca. Esas están más bien como protector nocturno, ¿ya? Perdón, de deporte, no para bruxismo. ¿Ya? Como de y boxeo. Claro, y lo puedo explicar aquí en este dibujito. Para minimizar el impacto sería esto. Claro, pero hay un problema que genera eso, voy a dibujarlo acá. Dele nomás. Acá vemos, por ejemplo, los molares ¿ya? Ya. Y los caninos, todos los dientes de atrás hacia adelante. Y la placa, lo que debería hacer la placa es que debería estar afirmada aquí, más o menos en esta zona, y aquí debe haber una zona de acrílico que permita protegerla. De tal manera que la persona muerda contra la placa. O sea que estamos viendo la parte roja es la parte que muerde, el borde incisal, lo que estamos viendo. Todo ¿verdad? eso es lo que muerde, lo Eso es lo rojo. que vendría- muerde. si yo lo rayo así, sería más o menos así. Perfecto. Todo esto sería en plástico. Eso. ¿Ya? Ahora, ¿cuánto debe tocar los dientes de abajo arriba ahora? ¿Ya? Abajo y arriba tienen que tocar 5 puntos. Ya vamos a dibujar 4, 5 puntos. ¿Ya? Y adelante 6, que son los 6 incisivos. O sea, si uno suma esto, deberá darle 20 puntos de contacto. Ya, perfecto. Las de goma toca toda la boca. ¿Por qué se dejan punto y no se dejan tocando toda la placa por todos lados? Ya. Porque cada plaquita está asociada a fibras musculares.
Ah, perfecto. Por lo tanto, si la persona al usar la placa toca un punto de contacto, se relaja en el siguiente, se contrae el otro, se relaja y la musculatura se va protegiendo en la noche automáticamente. Se contrae en uno y se relaja en otro, se contrae en uno y se relaja en otro. Va esto gradualmente actuando de esta manera. O sea, aquí las fibras musculares asociadas a un punto de contacto de menos de 1 milímetro son muchas fibras musculares asociadas a un punto. Pero si tenemos contacto, que los voy a dibujar ahora en rojo, por ejemplo, la placa toca aquí, toca aquí, toca aquí, toca aquí, toca muchas veces por todos lados, esa placa va a seguir haciendo muchos contactos y no va a permitir que se relajen. Entonces el paciente va a terminar peor en la mañana. El paciente dice, ¿sabe que uso la placa? Igual no me relajo, porque está mal diseñada. O la hizo de goma, o el odontólogo no respetó los 20 puntos de contacto. Los 20 puntos de contacto están asociados a las muelitas de abajo. Entonces si aquí abajo, voy a dibujarlo en verde. Tienen que ser siempre 20. 20, siempre 20. Si aquí abajo, por ejemplo... ¿no son efectivas entonces esas plaquitas que venden en...? No, de protección de deporte sí. Pero si aquí abajo llega una muela, tiene que tocar una punta la muela y la otra punta no, tiene que tocar. Y así vamos sumando una tras otra. Entonces eso hace que los músculos, hasta que toque, manda la información al cerebro y dice, tengo 100 fibras musculares trabajando. Después se relajan y parten las otras, y la persona termina relajada. Nosotros hemos visto más problemas articulares, de la articulación, de los músculos, fracturas de dientes, más en las placas de goma de protección que los propios dientes. Entonces yo les recomiendo solamente esa, en caso de emergencia, una persona que se le quedó la placa en Santiago y va viajando, podría ser que se haga una por 2 o 3 días, pero no de forma permanente. Entonces estas plaquitas, doctor, cuando tenemos este problema de bruxismo, así como tan generalizado, donde ya hay facetas de desgaste, hay mucha gente que dice, pero yo no sé si bruxo, mi esposo me dice que me oye en la noche. ¿Cómo usted o alguno de nuestros televidentes que está viéndonos ahora puede ir a mirarse y darse cuenta que tiene bruxismo, que lo está padeciendo, si a veces es un apretamiento totalmente inconsciente? Eso lo vamos a explicar aquí muy bien en este dibujito. ¿Me puedo poner ahí? Sí, o si está durmiendo solo también. ¿Me puedo poner ahí? Sí. Muévase, no se preocupe, que el Pancho es un súper camarógrafo. Aquí el camarógrafo lo sigue. ¿Cómo nos damos cuenta? A ver. Porque si ustedes se fijan, acá hay como una cierta altura de todos los dientes, excepto uno, que es el canino. Si ese canino empieza a desgastarse, verse desgastado, significa que ya no está funcionando su propio sistema del apretamiento de dientes, porque cuando uno se acuesta y tiene los colmillos ambos, los 4, largos, y uno acuesta para un lado, la mandíbula se va para el lado contrario y los colmillos se paran. Por lo tanto, tenemos una manera fisiológica, natural, los seres humanos, de protección mediante los propios dientes. Sí, exacto. La placa la hacemos cuando el paciente pasa eso, que escucha al vecino, al del lado, a la suegra, escuchan todo. Entonces, en ese caso hacemos la placa. ¿Ya? Pero antes debiéramos recuperar la forma de los dientes para que se proteja solo y no siga dependiendo de la placa. ¿Y cómo lo recuperan? ¿Estos prótesis o...? No, se agrega aquí una resina que es del mismo color del diente, ¿ya? Y esta resina recuperamos las partes que se han perdido. Incluso a veces se ha recogido la encía. También entonces de esa manera evitamos que se siga recogiendo la encía. Ahora la placa de relajación como relajación es recomendable hacerla de los 14 años para arriba. Antes vemos si hay un problema familiar. ¿Por qué? Porque el maxilar está creciendo. Entonces, si uno instala placa muy jovencito, a los 10 años, va a frenar el crecimiento del maxilar. ¿Es recomendable que el odontólogo se comunique o envíe al paciente algún tipo de terapia psicológica para hacer un tratamiento conjunto? Es difícil ese tema porque al papá le cuesta asumir que vía boca se está expresando un problema. Cuando los papás me dicen, ¿sabe qué? Mi niño está apretando demasiado los dientes, tiene 10, 11, 12 años. Entonces, en ese caso yo le digo, ¿sabe que vamos a hacer una interconsulta al psicólogo? Yo le digo, pero para ver un tema entre ustedes, papá, no el niño. Exactamente, Entonces ese tema es difícil de abordar porque el papá dice, pero ¿cómo vengo al dentista y me mandan al psicólogo? Exactamente. Pero es que el origen está normalmente ahí. Pero no es fácil, el papá se pone a la defensiva y además tiene los problemas que no quieren que uno se entere, ni tampoco el niño no quiere que cuente. nadie sepa, está mandando mensajes el niño. El niño está, eso es, el niño está mandando mensajes a través de los dientes. Doctor, ¿podemos seguir la próxima semana hablando del bruxismo?
que es un tema muy interesante. Encantado, sí, es un muy buen tema. Exacto. ¿Ya? Ya. Bueno, pues nosotros tenemos que irnos a unos consejos comerciales agradeciendo al doctor Francisco Pino Matus su intervención con nosotros con este interesantísimo tema que apenas estamos como en la puntita del iceberg de abordarlo, así que seguiremos en la próxima semana. ¿Usted mándenos comerciales? Sí, ¿no? vamos a unos comerciales, usted no se cambie de canal. Este programa a usted le bendice. Vamos y volvemos.